La moralité de l'impôt, au-delà de sa dimension strictement juridique, repose en grande partie sur la relation éthique qui lie l'État au contribuable. Si la bonne intention de la puissance publique vient à manquer, si elle néglige son devoir fondamental d'améliorer les conditions de vie des citoyens, alors la valeur morale du civisme fiscal se trouve profondément fragilisée. L'impôt ne peut être pleinement légitime que s'il s'inscrit dans un cadre où l'intention, les moyens et les résultats de l'action publique convergent vers le bien-être collectif. En effet, l'évaluation morale de l'impôt dépend d'abord de l'intention de l'État. Une fiscalité orientée vers le service du bien commun, la justice sociale et la réduction des inégalités inspire confiance aux contribuables. À l'inverse, une intention détournée, confiscatoire, partisane ou marquée par l'arbitraire mine la légitimité du prélèvement. Le citoyen n'est moralement disposé à contribuer que s'il perçoit dans l'action publique une volonté sincère d'agir en sa faveur et pour l'intérêt général. Mais l'intention ne suffit pas. Encore faut-il que l'État mobilise des moyens adéquats. Une politique fiscale juste doit s'accompagner d'une gestion rigoureuse des fonds publics, d'une transparence dans l'allocation des ressources et d'une efficacité administrative. Lorsque les moyens employés sont entachés de corruption, de gaspillage ou d'incompétence, le contribuable ressent légitimement une trahison du pacte fiscal. Cette défaillance technique devient alors une faute morale, car elle détourne l'impôt de sa finalité sociale. Enfin, la moralité de l'impôt s'apprécie à l'aune de ses effets concrets. Même animée de bonnes intentions et disposant de moyens appropriés, l'action publique doit produire des résultats visibles. Infrastructures fonctionnelles, services publics de qualité, sécurité, justice équitable, éducation accessible. Le contribuable, en observant les bénéfices réels de la fiscalité, renforce son sentiment d'appartenance à la communauté politique. À l'inverse, lorsque l'État échoue durablement à améliorer le quotidien des citoyens, l'impôt apparaît moins comme un acte civique que comme une contrainte injustifiée. Ainsi, la valeur morale du civisme fiscal n'est jamais unilatérale. Elle résulte d'une dynamique réciproque entre l'État et le contribuable. Pour que l'impôt soit perçu comme légitime, il faut que la puissance publique démontre, par son intention, ses moyens et ses résultats, qu'elle honore les obligations qu'elle impose. La moralité fiscale se construit donc dans cette convergence vertueuse, sans laquelle la contribution citoyenne perd de son sens et le contrat social lui-même se trouve fragilisé.